Kaya pinpo mate freedom fighter angjok tok Abirta ningkan pharoi sira isi pleng dera pita sorkara kerap longlela. Jirikin atowar adu ke kekalong cek ke hote kang phuna jok kacheleng arat kisu. Social media long kachelang no da ka mohor kapache thang tapatuma phan inside jipusi KSU ka chingkrin. Kardong pinia Adap Abirta long pen nili sami jirbon kilingpi nonar jik tha birtang ton pen angjok tok bi komat lo nangli nili matha dam prui pen lote maduta chini nereta thek bonda alangli inut karbi long rimate mikir hill sa kong kewan duna bang phulo angjok tok bi non an ningkan pharoi sira isiar ta pleng tanglo bonta sorkar pen akerap thangnat kelong ponave alangli henlo angjok tok bi alangli inura lengke sar lapuchot kalisi karbia khelong khaya pinpo anparta alangli inut freedom fighter langdamlo pulote pharo kresir kebra phokebra sianing kan karbianglong district kerang tekang ahut ru samson singing tipen kachepadugra pet abang phulo lasibang soputhak klarda kalam thekelong japhan bikrom teron pen arjusina mase karbi jonta do ayo sama do sei than bulakat Poton sahab ahem Poton sahab ke lari ke lopang la karbi yang long ke bang jeng bang kalang lo are ke lopen karbi itu man kicari pun amang masih bulahat tahun poton sahab ahem pen sem ahem ke cepat hengo lo dan ke sarbe ke sombe lapen ke adus lah Burahan se, Burahan se, latung garu pi si KL la tengkursing Christian si la se, arengan lo tum se, latung pan kerap pon se, sema pan ta bielo, sem bielo, lapen Lorenzeng ta bielo, lapen ke anghir masap pigathar pi lata bielo lapen hala buran se hala ta metric hala ke prosarok se ke klan prosar kam se klan lapen yihurong pi hala yihurong pi tum ta bien selo la sabrarong pi asomar angjok tok bi kedam tang pharo krisir kebra pli kebra hinia ningkan quit india movement kache songolong setami volunteer ke claim duna bang phu mate freedom fighter iglo dera pu mahatma gandhi pen setami kaching ki dun long veka bang phu iglo nasi laso aron pen se namta kachi hang bo तेरा भारत शादी न हो कुछ सी चेरा बंदा भारत शादी न हो के लगे नलिता तेरा सो के ला नेहरू फंगा थे गोलों थे गोलों महात्मा गांधी के महात्मा गांधी तो लगा जवा हो चिंकी नोंगो चिंकी तो नोंगा किलो ने ना थान तेगा ने का बितु भान पिने निजे तेगा लासे महात्मा गांधी पुलो सुभाष बोस पुलो युद्ध कुरी हेरिम Japan pen si abura lo la second world war kali first war la kale Bombay Calcutta youth from sini from si ki abro si Gopinath Bordoloi Assam Chief Minister ki khiba mahut inglong aso tumta state nangjima pu nangkar johut setame nangnelang methang chari thekthelang pu pena jok article crepli along jongponsi mo vekime tum pache hanglo nang pusi tokponlo laso joine si nonpu anta hemprek che hanglong bomlo Gopinath Bordoloi itu lo Oke, istimewa
itu tribal tentang state lain nah solo itu tuh sampai cengwai lah lai district hang lapan tanah kembang wanit rong bontan tu apa mau ini tu kacim kur sana sesuatu nombor anti kur lo memo nombor boy dah nehemi lo dah kasi mau latum wimi nang thur puluh te state nang kihang lo te binai puse nana tong kan kasi laso aron panse nang kihang bong Lapuan kaya parman kache songdun chot kalisi det ke jokban ke longjia phan kache paduk dun veka bang phulo puwai phita KAC la pen Assam sarkar hin pen angjok tok bia phan kirap kapachir thek ponlong lela denarong pen Bikram Teron Karbi Anglong live Karbi Anglong Autonomous Council Education asai kam la pen Karbi Language Development Board atuma hin pen chipadir pi bonsi kiram tang pai pai ni phai cricket homarni KAC conference holalong ke cheng sia baha ingdeng sir kep aparman Karbi lamet amunjin MIL kitab Karbi Anglong Autonomous Council CM tiliram rong hang redeng pen ingpu bonsi Karbi elamiki kapang chuponji along jakong kachilom School, college, university along anta Karbi alam kapang chula pen kapang bobedat jia phanpura KAC CM tuliram rohang ajak ding klui pen kabor ibom bang bomsi kedam tang ningkan suri hinira ingko ningkan Board of Secondary Education Assam ahin pen kedeng pon sir kebang deng lo charli ausomara duma phan Karbi lamera munjin bu Karbi alam MIL subject isyang deng ponsi kitab sonse pon bangso kitab kedam tang pai pai ni pai cricket homarni KAC CM tuliram rohang redeng pensi ingpu pondo Karbi Anglong Autonomous Council Chairman, Deputy Chairman, EM MAC atum pendanglok, KAC site husai thetum Board Chairman atum, Anparta, KCS, KLA, KSA lapen penang an kethekere manpeng ki dobang phubang phiatum ta, kacheto dun bangso kitab kang pua mailong, KAC CM tuliramong hang kaning jetengke, Nili Education EM kacheman chenga hupensi, Karbi elamiki kapang chola pen kapache thangnun thek japan, ingdeng isi pen University ang deng an, Karbi kitab donang jipu kabor ipadu ponsi, non answer kebang deng anke, Karbi MIL kitab, Karbi lamera munjin pu impulong lo. Lasi bangso kitab ketok along kacherab dun antok bang atumapan, Nili chorolo. Lapen kebang jeningkan ingdeng kepa parman setami Karbi MIL subject, Karbi alam pensi, toklong vek popusi ning thelo. EM Joghat Singh India ke hai EM Amar Singh Disa ke hai EM Lum Singh Teron ke hai EM Kachero Pipi Baido EM Khon Singh Ropia ke hai lapen ke nangaje tong thu Karbi Nana Jatong Dupini la Somai Long Karbi Language Development Board Chairman Long Singh Teron ke hai Bharatiya Janata Party amai pro Long Singh Teron ke hai pendanglo Karbi Autonomous Council MEC Richard Tobia ke hai lapen nana Jatong dun man peng aluhi Karbi lamen amai pro Hijirong pia ke hai pendang lok Karbi Cultural Society amai pu sono singro ke hai lapen nanga cetong dulu Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Bharati mua ke hai pendang lok kang yang jarang ke hai juni di mua ke hai penceng lok Board Chairman ke doan lapen ke Karbi lo baca lihat song amai puil gam kacing honai thang sing timur ke hai Simon rong phai ke hai pendang lok dak pini laso Karbi lamet amunjin kang cap abang puatung iltum Central Government atumta mithang elamiki thekvek nang chi pusi cabinet along chiparai pontang
lapen non parliament along deng ponlo pulote karbiang long pen angtan ke do ahum tin school along karbilo than bangatun borenga varsai long tun poputa KACCM tuliramang hang ningje ponsi jonghele kethe kere tum pusagame methang elame ki tengni nangne jongsi tengne bu pulote lake kertang lo pusi KACCM tuliramang hang ningje pon halapu KACCM tuliramang hang phirangki atuma thengno kaningje tengke ingdeng sipen ingdeng kep lapente college university ang deng ansetami karbi MIL ke charli longjia phan bor iponpo pini abangke ingdeng sirke phan impu pilong lasonsi dambompo muningi wang jening kanke ingdeng kebang denga pharmanta impu longpo lapen college university ang deng antame karbi MIL kapado ponjia phan KAC pen bor ipon bomlo lasonsi karbi anglong school ke do ansetami along tinta KAC hin pen karbi language teacher ang hoita ipon bomsi papleng pon bomlo Karbi language teacher atuma phan nonamat ke KAC pensi nongnam pipon bomlo lapen kewang jening kana bangke Assam Sarkar atum pen KAC ang bong chingki chingwai chekhan pen nongnam kapabat lapente kithir krong borengang hoi kapamanjia phanta KAC pen bor ipon popusi ninje pon Karbi alam kapacet thangi phan ba pang bufe da ji phan me thang alam ki ba bufe da ji phan bang bong pe class 9 nang ki pini MIL phan sia books pini upon laso karbi lama amunji laso pini upon laso that muning mai class 10 an laso class 10 an fan itu laso kitab kan ponji kan upon MIL ban lasi dambom pen university an kapile ye fan karbela tamas pen upon lapen ke along tin school karbelong ke doan karbi language teacher ne tu ipon bomlo lapen ke karbi language teacher ke karbelo autonomous constituency da bangke alang tu mana siliri lang mai tu ipon bomlo ke bangjia ni an bangke Assam government ne tu di bomlo je Assam government kan laso siliri ke pikir bharsile tu ipon ya te section post long pen ala tu man regular post ki je phat dim karbelo autonomous Pini bangso kitab kangpu ajai megalong pachetonun si halapu SOPD scheme pen kideng pon KAC medical unit setame KACCM tuliram rong hangre deng pensi ingpu ponlo news report longsoda rengti Karbianglong live Dikrut sarpo aboha nanglitum anam jum hek pen chome sen ahan an long iji ladak nanglitum karbi kitun kedang ateng pensi long poniji kelong jia sona monglake hantu mehek kangmoi kalangdang hanserang ahan hipi ki phi chatni dumke karlu phak ok ki up phak ok slice fry phak ok ki phi phak ok ki mung lang ok ki up lang ok fry vo ok ki mung vo ok han la penan parta VIP AC room long poniji Komania hemjong si birthday party pangri pang dona mai lapen kaprek ga jai megalong ta nangji pulote long iji aprang pen ke pathi ke jia phan 8761940579 lapen 9365239862 along homri lote long ponichi lapen ningchi bi ikha ajo ke sangja par saisetami ingdeng hini asiang deng ingpu poniglo dikrut sarpo aboha adim lake dongmoka Karbianglong Kedam tang pai pani pai cricket thomari jirikin deng pen kheroni ke chilenga towarpi phonglang so pen charchi madak towara du ke kegalong pang thek the tum check ke hote kang phunalong towar ka chileng arat gari ke ve kachirena jirikin deng pen kheroni towarpi phonglang so pen charchi madak towar adu ke kegalong amat check arjon ke hote kang erajok raratum towar ka chileng ja phan penang an ki sung phonang koklo towar along check hote kang kami bonta towar king sel along asonli bite kang vet bosonte towar pi gari pen ke dam ke bang tum ta thangnara ka siksak avide je potlo bonta nona bangke towar adu ke kegalong amatsi check arjon ka pasun ke kang hu bajok gari ka papra bahut ason ke ketong hamjang ring thedung thangjang pusi rat pen je pon lasi madu lela pusona sailang no chuklem setami prabjin pen bangso check kache pon etche phansi kachuni ri padupon jongsi prabjin pen bangso check nangche na pulotangte sailang no kachoklema bang prophan ritar lipsi sodak pen insaina kokji puta raratun ninje reti
Jirikin deng pen something inti karbiang long long. Social media long chilang no dak mate kahe no dak amhor he hui kipita ba tumaphan ritar lipsi arona teng pen sodak kang sai padu ponji pusi KSU kapangda. Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter social media ke klang pen ihin na thupen langdam pulote akime da dula pen akhenu da du. Keme kahe no lake ili tumsi chichini nangpo. Thek telam thek te pham pu asar palam the sonsi lahai social media penajok penang anabang phubang phiatum jasemet kithur mi penang an ove ki miatum ke aphia prang thang chema tha thepin pen keme ke heno mohor he hu social media long kapache thang ta bajok ame thang amata kache pasun pin dulu lasona khaksi ilitum karbia kheng bong pusita me penang an ove ki miatum ke mobile ber thek lo pura social media long keme ke heno mohor kapache thang dun pen karbia khe phan aman ki jora tum dupik tang bang sung det na puwa bang ke matha dam de pin pen ke klema tung luk video lasona taxi nangji pu Facebook page along kache lang no dak mate akhe no dak amohor kapache thanga joine karbi student union a hin pen sodak pin rem ponsi ke bang journey la puson kache lang no dak amohor kapache thang tap te der japan sodak pen pachini ko madua bang khubang phiatum non la puson social media long ke lang nure amohor kapache thanga tuma phan ritar lipsi arona teng pen sodak kang sai padu ponji puta ke ther padu ponsi la puson ke lang no dak amohor social media long kapache thang piara da bangke munira kailam ta matha ponanji athemu ka phere ka therak pen aprana mui che endet pulote ladak kumhatlo adai ka che NG pusi KSU hin pen pachini pon pini nilitum asong KSU pen penang an social media jiding pen hegunong loje aboyok kom he kata kawe tum la mimi hinunu a video social media long kaplay social media platform long hinodak hormu share lem jet abana pot stami repeat lem jet re-upload lem jet la song la si elutuma song pen pinrem lo ningduk lo je la song ke majok abang kubang pistame cuma tathe denangji athe lahai video ke lang no rem akilang no da video upload thule ke minute akaya la madu hola upload del pen minute suicide det mane aplan speed det de koma la dai ke nji nang tum tong ada cheni ma mate ko masih ada NG lasi itu tuma song pen warning lo ya lo ne first bank ni tum warning isap senang pilo la pen la song social media long akheno langno da video upload tu bom blote ni tum arona teng pen loa teng pen tum alang fan de bingnam ko besin tum KSU pen pachini lo News Desk report Karbiang live Tangte pinya daba Abirta ke lapon si kang tonik lo dume thak me kardong